asifiwe. Kora iga. Mbuya more. Nanyoru wese ngencha tangara amange constituency. Nachiko chakurubukione. Nabuanga umuyaga no mona bapasi nabange kumbe mwabo elire. Na Nyasaye maite biashara ebi. Limo gwete ngango twere na lite goraki. Etari gotua. Lakini anyorerwa. Otherwise pole sana family. Governor, thank you for coming. Na te bungo chakwale. Na aranga tigana chaka kuruande mana gocha. Igona ba MCA bao karibu sana. Tigangire chance ente bie family pole. Actually personally I knew the mother. Mongina ba maskani. Na ndo mongino bwata bantaba ya. Paka bwate president ya ba SDA. Talibo gaki. Na otoko ba nera ali Nairobi. Na feeling na nje paka mbo ya mobo ngocha motebi pole. Ne family yonsi. Lakini bono nkora mabira. Ke mwanya bantu. Nkora nga ntuka ange tukotanga na twatiga bangina. Ekero mongina gotanga no tuga muga nkora mabira mono. Mogo sabero muga tware chinguru. Ngamo na ncho goto muga tware chinguru. Na ande miakeri Nyasali no mongina. Akomente. Omenye kale. Omokorere Nyasaye miaka yonsi. Kose bono gaki. Nande bono njenera nkwa pole. Mugo nganjira mwe polere. Tingumuriri gaki akeigo. Saminga yecho murorione. Tatonga rumo gakori. Mongere 20,000 kwanse romo nyene. Koboko. Ese nginja bagani abonsi na bango. Kusenere tuacha kwa pole. Bago tebanga orumbu amonyene. Intune amate. Etogo chana toko enyo mongina kiro mondo ka yago nero gotigara okuboka mambia origeri girefiki mongina wae. Igo Nyasaye tigamoremi. Lakini otararu abu. Presidenti ena abwate committee budget. Ngataka kwa no chango Nairobi. Ngatebya sanyo ngango kwanda 10,000. Mongere chiri buko micho muchango Nairobi. Ngere president monyane. Igona akuri byasirebi. Wana samikana sankwa manganane. Akikitu aire family pole. Injena alpha. Omwana pastor. Mama etibo. Ose tatero un pastor kabeire. Ntebya abantu boira. Bogimobo. Obogimobo. Tuensinga itogocha. Igari sumungina ire. No bango. No togoraki. Togocha. Sababu teyo oko nyanga ncha alpha. Kosondo renda mwamu ncha alpha. Singe nchobo kumambwate no bwango no bwa Nyasaye. Ebintu mbwate ne byango ebya Nyasaye. Ekero mbwate Kenya sikege kibo chumene kyango ekya Nyasaye. Menya mwa Nyasaye. Korera Nyasaye ne nkoro yawo yonsi. Sime kama ya ogesa maya. Kogo sime kama be. Nkioko gesa amabe. Tiga kogende kanisa emuko ngainireria. Ngomanyete nkongainereria ori ntuna batora abantu manya. Lakini Nyasaye nakortaki namanyete. Nyasaye akuriria nkoro. Ntebya abantu boira kanyika. Korera Nyasaye ne nkoro yawo yonsi. Simba totwara wasiwasi. Nyasaye akurusi Nairobi agakobo gabana. Korera abante mirimo. Nane nero gukoirania. Kose ntari bogaki. To basa kolega asibo kuriria abantu. Kore mirimo. Se tu ikaranste project ina njagde last time. Eja gurutu na ruta karange deputy president. Bono ganko gachande hostel iga next year mutinyi ogatano. Nko ira tore intake ntanga ni medical e. Igo bono tujo kra mejega. Ekene ke wanda kia okora kore me. Na gojo beka banta. Ege ntonko ko saba. Nigwete gwate usin paradiso gocho MC. Yani bo sino ko chumbe. No nengo charari bo chumbe. O chumbo bombwate. Nche kurambwate neje? Neje. No emukana tinu ko manyanga ko ngakirale senge nche kira nesiri. Mama eta manganayo. Ekero chigo cha kubarua. Na ligo cha kumanyanga alfa koreki. Kwa mana kwa kana ngamba yamona abantu mbansigete. Igo tingo cha gotebanga keruke ni kia nengo chukui. Keruke mbwate ni kia abantu. Pone mirimo gokora.
Epare ebuneriga tigebe kwirami. Medical college yeye ere. Chiwiki ibere. Echiro netu abegeto gembo ya 51 million. Lakini esa uri ogembo ngo je municipal market. Echire linkonyereta egetuki. Ebuate goroba. A contract ango chere ya gache chire getuki. Monyuwete gaki. Medical college yeye. Ego chake mirimo. Gavana tatu ntakarabuya. Ego chake mirimo. Nkinyeretereta dispensary eri getuki. Eimoke. Ebe nyagitari abana abago chagoraki bago chagosomero. Ere buya gosere bobe. Ebinte bikani mbikora nintabo muchumbe. Nyasaga gonseseni. Igege ntotokori neregasi. Eskuru erema. Kwenye setinde goroba this financial year. Nyiagacha ngora ere chibasari naruete kere secondary kero omwana we secondary chiribunye chiribusano ibe bari bataranyora make sure nga goyirie basari ya ku CDF lakini indigete chibali kibune chichia bomachoka chaji chi school Josepi nigondi kerete chi secondary balki buna nyamonyo nyete balki ebinte bion stoko etoko bikore sengenjo motere chikura kuba sabaiga tosike njira paradiso no mu MCA nanjiro muchumbe simba ne governor omwa mochokorone no mu MCA tigabakore meremo 2027 egoika nirumo kwamwa lakini gento ngo batigera na kemo na rote example one time engombe unereiga gotuarere umukira maega obosuguni gete ekerere kawaida ego chao obosuguni bori lakini gendo rusu obosuguni boria egento kenyi kuno mogongo nalego chakoria rasinga obosuguni mbokorete ki mboiyo to cha kirinya saa koire ekina kia koete kurake na anterera monyugwete gaki to ko ngendagero onsesenie nkoyebuku pastorandia otigebuku ogende kumukia Korani igonya saa wasika boli ayerioge chate ngane geke ekina kinya saa gusesenia tigatobwaterane tobwaterana tokore miremo tokonyo abantu barongo bwaito lakini tomenye kanisa ime saa ya make gavana na kwara teva no mbie leta chibesa besa Ndati kwaru. That's good. Omojumbo ino, I'm happy that atu ikera Pastor Paul. Ikera nero monyenega. That's my ngoja. Na modenga na ikere ngombe ya na chiruwe ke minja. Na liye kominyoka mono. Ikondri oja kunaja ke minja buango iga. Ito kurage tiga. Nganchere ntebe. All right. Ukuratiga. Nataka nkore wind up. Sami. Mbekire 10,000 ya pasta bara ni kanisa ya randi. Eli ningu garansa ni karansi no mlembo tata. Anda baishimbi yamono musigendere. Biamono. Biamono mheshimiwa.